Но грешката која што години претходно вие ја правевте, претпоставувам од преку. Габим че ју ме вите по е бони. Мендој нга бренга е маде пар ветеранот. Кени арруар са тюре у дуон пара. Ај габим тани еш и регулуар ме лиќи на буџетин е пара пар, дхе кто еш челими. Шоќата е ветеранва осе вет ветеранет јан категори, е цила нук дуе те варен га дешира политике. Ата ган броќе лиѓоре, ka liq të posaçëm për to, ku thuhet se ata kanë mbrojtje buxhetore. Me atë ju po ja privoni të drejtën mbi këta mjete, e bëni të varur nga pushteti politik. Ata nuk kanë përse të varen nga ne, sepse kanë bërë mjaft për këtë shtet. Vojenit e invalidi zemat pari od Ministerstvo të Zëtrut Socialna Politika, zemat i civilnit e invalidi od vojnata sredstva od Ministerstvo të Zëtrut Socialna Politika. No da li javnost ja izvestivte дека токму со ребаланс на буџетот се кратат средства за овие две категории на граѓани. Токму со ребаланс на буџетот кратите парични надоместоци за овие луѓе.